Ka hming chu Michael Huolngo Hmar ka na, ka YouTube channel hming chu Michael Huolngo Official a nih. Chu chun thlai ra ei hme hai ka hung puong lang ding a nih. Lo ngai seng ei ta, lo ngai poimaw seng ei tiu aw le. Chu chun hi va hi thlai ra a nih, thlai hna ni loin thlai ra. Alu, ei rama ei hme ngun tak alu a ni hi, thlai ra. Thlai a na chun a ra khawm a ni bawk a, thlai ra alu a nih, ka hung sut lang a nih, lo hre ngei ei tiu aw le. Hi ziau khawmin an hme thei a, a hang em em a nih. But khawmin, hmarcha deng hai khawmin an siem thei vawng a nih, alu a ni hi, thlai ra. Ka hung vlog a, ka friends hai ka hung hriettir cheu, an lo hme ve ro. Hnik a hnik hang a hang an ti hi. Ka hung hril a, ka hung vlog an ti kha, lo ngai poimaw seng ei tiu. Alu, lo hme ve seng ro. A suong inhnik dan, a ziau inhnik dan a um an ti kha, kan hriettir cheu a nih, lo ngai poimaw seng ei tiu aw le. Chu chun, a dawta, hi thlai, hi khawm hi thlai ra a nih. Purun var le purun sen hi a um naw chun hme ei ziau thei nawh, dal hai, alu ziau hai khawm, sa hai khawm, bawngsa, arsa hai khawm. Hi hi purun sen le purun var hi a um naw chun ei ziau naw chun, ei thlak naw chun hme an hnik thei naw ti kha lo hre ngei ei ta, lo ngai poimaw seng ei tiu aw le, ti ka hung hriettir cheu a nih, lo hre ngei, lo zawm seng ei tiu aw le. Chu chun, a dawta hi hi, hme ziauna aieng a um naw chun, aieng a um naw chun hme an hnik ngai naw ti kha lo hre ngei ei ta, aieng lo thlak seng ei tiu hme ziauna. Ti ka hung hriettir cheu, lo hre, lo zawm seng ei tiu aw le. Ka hung hriettir cheu a nih, lo hre ta, lo zawm seng ei tiu. Ka friends hai kha. Hme in ziau ding reng reng aieng in thlak naw chun hme an hnik ngai naw ti kha lo hre ro. Aieng in thlak zie ding ti kan hriettir cheu a nih. Chu chun hme dal, chu chun hme ziau reng reng khawmin a hang ding chun hme hangna na hi, hme hmarcha deng hai khawm ni raw se, hme hangna ei thlak naw chun hmarcha deng an hnik ngai naw reng reng, a hang ngai naw reng reng ti an hriettir cheu a nih. Khawlai lai khawm ni sien, dal ziau hai khawm hme hangna ei thlak naw chun dal a hang ngai naw ti kha lo hre ngei ei ta, lo zawm seng ei ta, lo hre seng ei tiu, hme hangna hi lo thlak hlak ro. Hme sit hangtu, hme sit hniktu an ti kha lo hre ngei ei ta, lo zawm seng ei tiu aw le. Ti ka hung hriettir cheu, lo hre seng ei tiu. Chun, a dawta hi masala, hme ziauna ka ti kha a nih, hi ei lo thlak seng ding masala. Hme sit hangtu, hme sit hniktu a nih ti kha, hme ziauna thlak ti an ti kha. Ka hung puong lang a nih, lo hre, lo zawm ei ta, ei hme ziauna hai khan lo thlak seng ei tiu. Hnik takin lo hme ngei ei tiu, ti ka hung hriettir cheu a nih. Hi a poimaw em em a nih, hi bo in hme an hnik ngai naw ti kha. Hme ziau an hnik ngai naw ti kha ka hung puong lang a nih. Lo hre seng ei tiu. Chu zoa khawm hi masala danglam tak a um a, arsa ziaua thlak chi. Hi arsa ziaua masala hi ei thlak naw chun arsa ziau an hnik ngai naw. A hang ngai naw ti kha lo hre ngei ei ta, lo zawm seng ei tiu aw le. Ka hung hriettir cheu, arsa ziaua lo thlak hlak ro. An hnikna ding ka hung hriettir cheu a nih. Chu chun a tawp vang ta hi dal a um a, dal but an hnik em em a, a ziau khawm a hang em em a, a but le a ziau kha hi hi. Dal khawm ei but thei a, a ziau khawm ei ziau thei a, a hang em em an ti kha ei hung hriettir cheu a nih. Hi a poimawna tam a tam a um a nih. Mihriemin ei ngai tak a nih dal hi. A but le a ziau ti kan hriettir cheu a nih. Lo but inla, lo ziau inla, lo hme ve hlak ro ti kan hriettir cheu a nih. Ka lawm e. Lo zawm seng ei tiu. Chun a tawpna taka ding hi tel. Ṭha ṭha man tam a man tam, alu hai khawm a ziau thei vawng ei ti kha. Artui hai khawm a ziau thei vawng, nga hai, arsa, bawngsa, vawksa hai khawm a ziau thei vawng ei ti kha. Alu hai khawm a ziau thei vawng ei ti hi poimaw a poimaw a nih. Tel inhnik, tel inhnik a na. Lo hme ve seng ei tiu ti ka hung hriet a nih. Ka hung hriettir cheu ka friends hai, lo ngai poimaw seng ei tiu. Hi tel bo in hme ziau ding reng reng chu. Hi tel bo in hme ziau hai, alu ziau hai, arsa ziau hai, artui ziau hai, vawksa ziau hai, bawngsa ziau hai. Hi tel thang lo chun a sit hnik ngai naw ti kha lo hre ei tiu. A poimaw le hin vitamin a tam em em, tel hang a na, tel inhnik, tel man tam a na. Lo hme ve hlak ei tiu ti ka hung hriettir cheu a nih. Aw le, lo hre, lo ngai poimaw seng ei tiu. Michael Huolngo Official a ka hung upload ni a, lo subscribe sup sup ei ta, lo like sup sup ei ta, lo comment sup sup ei ta, lo ngai poimaw seng ei tiu thlai hna. Khawm ni sien thlai ra, khawm ni sien ei hung post a, ei hung vlog thei hi lawmum hle, lo ngai poimaw seng ei tiu. Ei rama ei fak hai ka hung suk lang a nih ti ka lo hriet in, mi tinin lo ngai poimaw seng ei tiu ka fans hai kha. Ka hung hriettir cheu a nih. Ka lawm e. In rengin mang ṭha tak mang ro le, all the best. Ka lawm e.